Remède contre la toux sèche, le thym. Remède contre la toux sèche, le thym. La toux sèche, ou toux d'irritation, est la conséquence d'une inflammation de la gorge souvent douloureuse et pénible à vivre. Il existe néanmoins, en cas de toux sèche, des remèdes naturels, notamment ceux qui utilisent le thym aux propriétés antiseptiques et décongestionnantes bien connues. Le thym contre la toux sèche. Le thym est une plante tout à fait indiquée en cas de toux sèche puisqu'il est à la fois antiseptique, décongestionnant pour les muqueuses nasales, mais aussi antitussif. Il est notamment efficace en cas de toux sèche. L'utilisation la plus simple qu'on peut faire du thym est de le boire sous forme d'infusion, combiné avec du miel de thym, pourquoi pas. La préparation de la tisane est enfantine puisqu'il suffit de faire bouillir une tasse d'eau, 200 ml, et d'y rajouter une cuillerée à café de thym, sans les branches, ou une branche de thym à laisser infuser une dizaine de minutes. Il ne reste plus qu'à filtrer la préparation et à en consommer 3 ou 4 fois par jour. Le thym sous forme de sirop. Le thym peut se consommer sous d'autres formes que la tisane. Outre l'huile essentielle de thym à linalol qui coûte environ 10 € les 5 ml, mais près de 26 non les 5 ml pour de l'eau de thym à tujanol, vous pouvez vous procurer du sirop de thym, disponible en pharmacie. Vous pouvez aussi le confectionner vous-même en dissolvant 125 g de miel dans 10 cl d'infusion de thym que vous laisserez refroidir. Prenez une cuillère à café de ce sirop 4 fois par jour. Vous pourrez également vous procurer du thym sous forme d'extrait fluide ou de teinture mère dont il faudra prendre entre 20 et 40 gouttes mélangées à de l'eau 3 fois par jour.